langosta, sí. Tú sabes que a mí no me gusta abusar, yo te busco lo más económico. Papi, la langosta vale 3.500.000. ¿Cómo? No, mamá, ¿cómo? Claro. Este es mi trabajo, esta es mi empresa. Respeta mi empresa. ¡Anda! Jorge, saliva va, saliva bien. ¿Qué es? Yo le pongo precio a mi mandoca, hazme el favor. Mi empresa se llama Asociación de Atrapagringos. Mira, ahora sí. La empresa de Bienvenidos a Cachones. ¿Qué qué? ¿Que tú quieres escuchar cómo suena la bujía? ¡Ay! ¡Ay, mi madre! ¿Cómo bujía, por favor? ¿Y cómo suena una huilla? Mira cómo suena. ¡Otro! Uy, qué hambre tengo. Es que la playa lo único que da es hambre. ¡Oh! Oye, pero este restaurante se ve fino, elegante, como me gusta.